jawr nae, maeqbawq bif-eu lof-aer maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyawf uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuiduq-anr maqnuiv-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaevle ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kataq-eu arbawr lof-aer, aqyamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqcawq argan tsawrjawr-aq, yawdaef daef-eu daefzir khaqpuiq lof-aer dur-awr, dzaqlaer nae yabi bawv byov ghae-eu mae. Aqsaq saqlar ngae, yawmuiq-aer maqsaq muiq nya. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaevle ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kataq-eu arbawr lof-aer, aqyamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kataq-eu arbawr lof-aer, aqyamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu zir jir-euq nar, aqdui-euq saflar mqtav mirkhanq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef gar jawrler mawf-eu mae. Tiq ghaq-iq shiqbur lanma-anr ir nae maqshaq-ir mawf-a. Mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu laer aer-eu teu-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq maqngeur nar, iqbax tiqpawf-ir maqanr-eu tsawrhaq taef-aer yajawr ler-eu mae. Nawr hawr nae ngar mqtav mirkhanq-anr jawrler nyani iqbax tiqpawf-ir maqya mr-eu mae. Aerlawr khawf, nawr nae ngar iqbax maqmr ni maqdaef nya-eu mirnae, aqduimaf mqtav mirkhanq-anr le-eu laer aernaeq-aq, garma maqganr-a. Nawr nae ngar iqbax tiqjeq maqmr nar tiqjeq mr-euq mae. Smrkhoeq maqkhoeq nar-awq ni, aqcawq-anr ja bu ja doer, aqcawq-anr maqja bu maqja doer nar-awq ni, khaqmiq sheu, khaqmiq maqsheu nar ni, aqda aqma-anr yawzeu maqbaw ni daef-eu mae. Teumirnae iqbax mr-euq baqdanae za-euq arpoeq khoer-aq yashir-eu mae, yaqkhaer yabi yaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-euq mirnae, aqyawf tsawrhaqzaq-anr mqtav mirkhanq-anr bi ghoflar mawf-eu mae. Aqda Miqyaer tsawrhaqzaq-anr mqtav mirkhanq-anr bi ghoflar mawf khawf, iqbax jav-eu baqdanae maqlar nya-eu mirnae, aqyawf garma shaqdanr taq-euq mae. Khoer-aq, aqyawf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bi oe-euq mae. Mirtsaq khoertav bi oe-awr nae tsawrhaqzaq-eu iqbax bi shardzae-eu laer lafyamq khoertav bi kamq shir le-euq mae. Tsawrhaqzaq iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq khoer-aq yashir-eu mae, yaqkhaer yabi yaq-eu mae. Aer-euq lof-aer Yeqsur Kali-anr yaqkhaer yaq-awr, Yeqsur Kali-anr lafyamq khoertav tafsaef-euq mae. Iqbax-euq arpoeq tsoeqdzeur-euq mae. Nawr jan ma laq? Nawq-euq iqbax-euq gharduq Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr bishir-euq mae laer nawr jan ma laq? Nawr jan nar, ngaq nae-aer guiqlanq shar cawq. Aqda Miqyaer-or, ngar nawq-euq dawq-anr jan ma. Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq iqbax gharduq shirdan-euq mae laer jan ma. Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awr, ngaq-anr kakhof-eu hawr-eu ngaq-euq Sanqpaq bigeuf ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr shar-eu ma. Aqmeq. Heugar nae nar, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrhaq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, nawr kakhof-eu jeq za-eu mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Iqnan khawf, tiqnan tiqshawq uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq ma laer heulof-aer tiq yamq taqdov taq-euq ma. Aqduimaf Kalizaq deuq tiqkawv lof-aer tiqjeq maqmr maqshar-euq minav-aer nae Miqyaer-anr jeq ter sharpov lar kar-euq laer heulof-aer kurcawq ma. Ngar jan ma de, gardeuv-anr anrlar nae hawlar taq-euq yawqghaq navluf Miqyaer-anr naef-eu maqngeur nar, Miqyaer-anr sharpov mawf-eu tsawrhaq mae laer heulof jan ma. Daqbir aqyawf yaerbof boftaq gar hawngae, aqyawf uqshawq paw yawnav naqmawf-anr tur-awr nae Miqyaer-anr jeq ter sharpov mae. Hawr-eu Yorbav khawfni aqyawf uqshawq yawnav naqmawf-anr tur-awr Miqyaer-anr jeq ter sharpov-euq mae. Hawr-eu Aqbyaqhaq khawfni uqshawq yawnav naqmawf-anr tur-awr Miqyaer-anr sharpov-euq mae. Sanqpaq Yeqsur khawf uqshawq yawnav naqmawf-anr tur-awr gawqjawq-anr le daf-awr nae guiqlanq jeq ter sharler-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, aqduimaf-euq daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf ma laer aernar, aqduimaf uqshawq yawnav naqmawf-anr turlar-awr nae Miqyaer-anr jeq ter sharpov-aq tsaq mae, muiqdzaeq mae. Aqduimaf tiqkawv lof-aer heugar deuq-anr heuyaq-anr aryamq taqdov-awr nae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-euq. Mirnan shawq nar, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawr ma. Iqnan khawfni Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu garkawv-anr tafler-awr nae yadzaw siq. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, tiqshawq taef-aer maqngaeq jir nya-eu mirnae nyiqshawq yangaeq mae. Nyiqshawq shawq nar, aqgeu jeq garkawv-anr tafler-awr nae yadzaw nga laer aer-euq nar, guiqlanq shar-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzaw ma. Yeqsur-euq zaqlanr laer aer-eu nar, aqduimaf mrpaq-aer ghae-aer jeq, siqnya paq-aer ghae-aer jeq yasiq nya-euq mae. Teu-aq, siqnya paq-aer ghae-eu Kalizaq laer aer-euq nar, yawqghaq navluf yajanr nya-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar-euq mirnae, aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu laer heulof-aer kurcawq-euq ma. Gaqdui tiqpov hawler ma-aer. Teugar teu, Yeqsur-euq zaqlanr-euq garkawv aqduimaf tiqkawv lof-aer hawlar ma. Teu nar, Yeqsur-euq zaqlanr laer aer-eu teugar teu, aqgeu jeq-anr aermawf nga laer aer-eu nar, ardanq bae-euq jeq nar, Yeqsur-anr cantae-eu tsawrhaq laer aermawf mae de. Nawr Yeqsur-euq zaqlanr ma laer aer-eu nar, nawr Yeqsur-anr yacantae-eu mae. Nar aqjox yacantae-a laer aqduimaf tiqkawv lof-aer heugar nymrshawq dzawgeuf laer ghae ma. Nar nyiq jeq tiqjeq nyiq pav tiqpav nar, Yeqsur-euq zaqlanr laer nar, Yeqsur-anr dzawgeuf-eu tsawrhaq laer aernya-euq mae. Nawr Yeqsur-euq zaqlanr ma laer nar, cantae taef maqlof ni nawr Sanqpaq Yeqsur-anr yadzawgeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr aqgeu jeq maeqnaeq laf-a la? Sanqpaq Yeqsur nawq-anr aqgeu jeq mr laer aer-eu la laer heulof-aer ya dzawgeuf mae. Nar smr jeq tiqjeq nar, Yeqsur-euq danzar yageuf mae. Yeqsur-euq danzar yageuf-eu mae. Nawr Yeqsur-euq zaqlanr ma laer aer nar, Sanqpaq Yeqsur-euq danzar geuf-awr nae yamr mae de. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de. Guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-or, nymrshawq khawfni uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq ma laer aer-eu tiq yamq, naqliq ngaq laf-anr nae khof laf-euq keuvni nawr aryamq bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqmya. Aqda Miqyaer-or, heugar deuq laf-anr nae narhaq laf-eu, narhaq luf-eu teugar teudeuq-aq, nawq-anr maef-eu tsawrhaq, nawq-anr sharpov mawf-eu tsawrhaq deuq mae laer jan ma. Teumirnae iqnan nawr aqyawfmaf-euq daefzir khoertav guiqlanq bif lawq. Nymrshawq yangaeq yatmr laer ghae-eu yawqdawq navluf nawq lafkhoer nae taq ma. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir haeq gardeuq-anr, aqduimaf haeq teugar deuq-anr, Yeqsur-euq zaqlanr laer aer gar nae cantae-eu tsawrhaq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-ir ma. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr laer nar, ardanq bae-euq jeq nar, Sanqpaq Yeqsur ya hageuf nga. Ya hageuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur ya cantae nga. Nar, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf garkawv aqdui-aq mirshawq, mirnan shawq dzawdzeur ma. Nar, nymr nar, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr kurluf mae. Maqngeur nar, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awq laer kurluf mae laer aer-eu gar haw-ir ma. Aqyuif aqnyir-anr mirnan shawq-awr nae oertsaf taq mae de teu pardmq teudmq-anr anr-eu mae. Aqyuif aqnyir haeq laer taq nga, Yeqsur-anr hageuf lar-awq laer Miqyaer aqdui-anr kurluf-eu mae. Aqjox kurluf nga laer gar haw ma. Aqyuif aqnyir-anr ardanq bae jeq nar de, Yorsuv deuvma 24 deuvzaq 15-anr heulof-aer taq mae. Nawmaf Ya've Miqyaer-euq kuirlaf geuf-eu yawdoer nga laer noeq nar, iqnan nawmaf aqsurghaq-euq kuirlaf geuf le laer tser-awq. Ngar hawr-eu ngaq-euq nymrjir-aq, Ya've Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf ma laer. Iqnan Miqyaer nawq-anr kurluf mae. Iqnan nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef teu, nawr aqsurghaq-euq tsawrhaq geuf-awr, aqsurghaq-euq zaqkhav geuf le, aqsurghaq-euq kuirlaf geuf le laer nawr tser-awq laer heulof-aer kurluf-eu mae. Nawr Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav maqngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq geuflar mawf nar, pyeuflar mawf nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf-eu mae. Heugar Yorsuv nae aertaq-euq dawq teudawq-anr arcuiv haw-eu ma. Yorsuv teu aqsurghaq nga laer aer-euq nar, Irsaqleqlav tsawrjeuq Irjirtuv mirkhanq-anr zaqkhav 430 khof geufgeuf jawr-eu gar tiq ghaq keuq-eu mae. Morseq nae Irjirtuv mirkhanq-anr sheuqdov lef-eu yawgar keuq-eu mae. Morseq Irjirtuv mirkhanq-anr Irsaqleqlav tsawrhaq zaqkhav geufluf gar sheuqdov laf-ir-eu ngae, dawqtawvluf nyiq lamq nyiq juir ghaq sheuqdov lef-euq mae. Nar Yorsuv teugar keuq-eu mae. Nyiq lamq nyiq juir ghaq sheuqdov lef-eu, sheuqdov lef-eu khoer Kaqnaq mirkhanq-anr sheuqkeuv ma laer aer-euq khoer, dawqtawvluf armyaq ghaq yale keuv nga laer aer-euq nar, nyiq ghaq yale keuv taef mae. Teu-aq zanqler paq-aer, zanqler paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq Irjirtuv-anr nae nyiq lamq ghaq dovlar-euq khoer, Kaqnaq mirkhanq-anr Miqyaer nae dawqma sarjax dzaqtaq gar nyiq ghaq lekeuv-eu taef mae. Khoer-aq aqsurghaq nga laer nar, Yorsuv haeq gar ngaeqtaq-euq ghaq hawr-eu gaqlaeq teu nyiq ghaq lekeuv-eu taef mae. Aqyuif aqnyir-or, tiqnan keuvlar ngae, tiqnan keuvlar ngae, hawjeq Morseq Irjirtuv tsawrhaq-anr sheuqdov laf-awr nae, Kaqnaq mirkhanq-anr sheuq-anr lef ma laer ghae ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq khoer bawrtsanq bawrdanr jawr ngae, nuima ghanrlar-awr nae Morseq-anr dawq ghofdov, Miqyaer-anr dawq ghofdov-eu mae. Nar teumirnae, arkhof 20 khof-anr nae laftav paw Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-euq khoer dawqtawvluf bawrtsanq bawrdanr bishir jir-euq mae. Miqyaer nae bawrtsanq bawrdanr 40 khof byanni jawr-eu mae. Shirjir-awr nae bawrtsanq bawrdanr daefle-euq zaqdeuq taef-aer sheuq-eu nae le-anr-euq mae. Yorsuv nae Kaqnaq mirkhanq-anr nar, Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovle ngae, hawjeq 20 khof nae laftav paw khoer Yorsuv-anr nae gaqlaeq teu nyiq ghaq taef mae. Kaqnaq mirkhanq-anr yale anr-eu nar teu Morseq shir-awr nae Yorsuv aqyawf yasheuq ghae lar ngae, ngaeq-eu dawq pyeuf-eu mae. Teugar teu aqjox ngaeq nga laer aer-eu nar, Morseq shirdzeur-awr nae Yorsuv aqyawf yasheuq ghae lar mirnae aqyawf ngaeqtaq-euq dawq nga. Nawmaf Ya've Miqyaer-euq kuirlaf geuf-eu yawdoer nga laer noeq nar, iqnan nawmaf tser-awq. laer nga, aqsur aqkuir laf geufle laer tser-awq, aqsur-anr uqduq tanqle laer tser-awq laer, ngar hawr-eu ngaq-euq nymrjir-aq, Yaqve Miqyaer-anr uqduq tanq ma laer uqluf-aer taef. Nar-eu mirnae iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu nawr aqgeu jeq-anr uqduq tanq-awr nae, aqsur aq-eu tsawrhaq pyeuf-awr nae, aqsur aqkuir laf geufle laer nawr tser nya-eu mae. Miqyaer-euq kuirlaf geuflar-awq, Miqyaer-euq tsawrhaq geuflar-awq laer ngar heulof kurcawq ma. Miqyaer-euq tsawrhaq geuflar nar, Miqyaer nawq-anr yawmuiq jeq bi keuvle-awr, nawq-anr guiqlanq bifnaeq-awr nae, nawq-anr lavmuiq lavcav-eu laer mae. Miqyaer-anr cawqcawq lar-awr, Miqyaer-anr uqduq tanqlar-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq geuflar taq maqsmq-a laer ngar heulof-aer aernaeq ma. Nar, Miqyaer, Yeqsur-anr hageuf lar-awq laer Miqyaer kurluf mae laer aernar, nyiq jeq tiqjeq nar, Ghaqkhaer nuima 17 deuvzaq 26 nae 27-anr heulof-aer taq nga. Aqyawf tsawrhaq tiq ghaq-euq shiq-anr nae taef-aer mirkhanq-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr bae-euq mae. Aryamq arlawr hawr-eu yajawr-eu mirkaq khawf, ardanqbae ngae nae noeqtsaev taq-euq mae. Khoer-aq, tsawrhaq noeqtmq-eu lafkhoer aqyawf-anr yasawv haw-awr yamawrni Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer-anr bi sharpov-eu gharduq mae. Miqyaer-aq, aqdui yawqghaq navluf-anr nae garmanr maqkaq ni jawr-eu mae laer heulof-aer taq-euq mae. Heugar heudeuq aqjeq-aer taq nga laer aer-euq nar, aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf tsawrhaq-euq tiq ghaq-anr ghoe nae baetaq-awr nae, aryamq arlawr mirkaq lovtsov bijav-awr nae, Taiq meuq, Lao meuq, Laqbuiq meuq, Ma meuq laer birpav taq-awr nae, Taiq tsawrhaq gar bijawr le, Lao tsawrhaq gar bijawr le, Aqkaq tsawrjeuq gar bijawr le laer Miqyaer nae noeqtsaev taq-euq lof-aer jawrluf mae laer aermawf nga. Teumirnae iqnan Aqkaq gardeur jawr, Taiq gar jawr, Laqbuiq gardeur jawr teugar taq maqyaer maryaer maqngeur nga. Miqyaer nae aqyawf nae bawqtov tov taq gar jawrluf nga laer mawrlar nga. Aqyuif nymr, nar teu aqgeu jeq-anr siqlar nga laer aer-euq nar, Miqyaer aqdui-euq dawqpae jawrluf-awr nae, aqdui maqmawr nya lawr khawf Miqyaer-aq aqdui tsawrhaqzaq-anr sheuqghae luf nga laer mawrlar nga. Teumirnae Miqyaer nawq-euq dawqpae jawrluf mae laer aermawf nga. Nawr Lao mirkhanq jawrle laf, maqyaer maqyaer jawr maqngeur-a de nawr. Miqyaer nae noeqtsaev taq-awr nae mirkaq lovtsov tsov taq gar jawrluf mae de nawr. Nawr Ma meuq jawrluf le laf, nawr maqyaer maqyaer jawr-euq nga. Khoertu Miqyaer nae nawq-anr bijawr laer aqyawf nuima tsaq-eu lafkhoer noeqtsaev taq gar jawrluf mae nawr. Nar heu mirnae iqnan ngar heulof-aer naeq mawf mir-a aqyuif nymr, Miqyaer nawq-eu dawqpae jawrluf mae. Nawr aqgeu ghaq-eu zaq geuf-awr maqngeur, nawr aqsur ghaq-eu zaq pyeufle-awr aqsur ghaq-eu zaq laer daefle-euq lawr khawf, nawr Miqyaer nae noeqtsaev taq gar daefle-euq mae. Teumirnae ngar nawq-anr heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nar, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awq laer kurcawq luf-eu dzar tiqdeuv hawlar ngae, ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 19 lafkhoer heulof-aer taq mae. Noeqpov noeqpar-awr daefpov daefpar-awq. Khoerlof-aer janr nar, Miqyaer nawmaf-euq iqbax shivdzae naeqlaf-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi lavshuif-eu aryamq keuvle taef-a laer, Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Noeqpov noeqpar-awr nae daefpov daefpar-awq laer, daefpov daefpar ngae tiqjawr, noeqpov noeqpar ngae tiqjawr, Miqyaer nawq-eu iqbax shivdzae naeq-awr nae lavshuif-eu jeq keuvle mae laer aer-eu khoer aqgeu jeq nga laer aernar, nawr noeqpov noeqpar-awr nae ngar iqbax zaq nya, ngar Sanqpaq Yeqsur loq mir-a, Miqyaer-or, ngar jan ma de nawq-euq Zaqmar Yeqsur-anr laer aernae aqdui hageuf-euq nar, nawq-euq iqbax Miqyaer shivdzae naeq-awr nae nawq-eu daefzir lafkhoer lavshuif-eu jeq zalar mae. Lavshuif-eu jeq aqgeu jeq nga laer nar, dzeurlaf ngae nawr guiqlanq maqza ni, nawr ghawqshar shar daefluf-eu khoer, nawr guiqlanq za-awr laqkhaq caertavni daefnya lar mae. Dzeurlaf ngae nawr noeqtmq jeq maqjav-eu maqngeur nar, nawr tiqjeq laqkhaq caerduq maqjav-euq khoer laqkhaq caerduq khawf javlar-eu mae. Maqngeur nar, nawq-eu zawqjir lafkhoer iqdaeq iqcae jav-awr nae gardzaq garkawv taer javluf-eu khawfni, nawr gardzaq garkawv khoer khanqdzeur nya-awr nae Miqyaer nawq-anr sheuqbuq nya-eu mae. Maqngeur nar, nawq-eu zawqjir lafkhoer aqmyawf narkawr taer javluf nar hae, Sanqpaq Yeqsur maqhageuf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur maqhageuf-eu mirnae nawr naef nae bi uvlanr taq-awr nae, nawr jawrluf ngae naef guv tsafluf nga. Nar nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar dzeur-eu nar, naef khoer nawq-eu daefzir lafkhoer aqkawq-iq maqpar jav-ir mirnae, nawr Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar-euq mirnae, nawr jawrmuiq jawrshar dovdov-aer maqnar maqkawr ni daefnya nga. Aqyuif nyir-or, nar-euq mirnae Miqyaer nawq-anr kurluf-eu mae. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 lafkhoer heulof-aer taq, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr tsaq-awr dawr-eu lafkhoer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf tsiqshawr naeqlaf-euq mae laer, nawr yawqha-euq iqbax yawqha ngaeqdov-awq. Miqyaer nawq-anr kurluf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur hageuf lar-awq laer, nawq-euq iqbax ngar heulof ghae nya, iqbax heulof jeq jav nya laer nawr ya ngaeqdov-eu mae. Ngaeqdov-awr nae nawr iqbax teugar teu-anr ngar iqbax zaq nya laer hageuf dzeur nar, Miqyaer-aq tsaq-awr dawr-eu lafkhoer nawq-euq iqbax shirdzeur naeq mae. Aernar, tsaq-awr dawr nar ngeur jeq nga, iqbax mr mirnae za-euq arpoeq-aq yashuir-eu mae, yaqkhaer yabi yaq-eu mae laer aer-euq khoer, Miqyaer nawq-anr yaq mae. Aqsur-anr yaq nga laer nar, nawq-anr yaq khoer aqjox yaq nga laer nar, nawq-euq dawqdar Sanqpaq Yeqsur-anr yaq mae. Nawq-euq dawqdar Sanqpaq Yeqsur-anr bishir mae. Nar teumirnae arpoeq tsoeq mae. Nar teumirnae nawr tsawrshawr pyeuflar-eu teugar teu-aq tsaq-awr dawr-eu mae. Nawq-euq maqtsaq maqdawr-eu jeq-aq Sanqpaq Yeqsur-anr bifnaeq-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr yaqkhaer yaq-euq mae. Nar-eu mirnae iqnan nawr noeqpov noeqpar-awr nae ngaq-euq iqbax, yawqha-euq iqbax yawqha ngaeqdov-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf nar, nawr nawq-euq iqbax Miqyaer tsiqshawr naeq-awr nae nawr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar nya-euq mae. Heu-aq Miqyaer kurluf-eu nar, nyiq jeq tiqjeq-anr haw-ir ma. Nawq-euq daefzir Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq-awq laer heulof-aer aernaeq taq-euq nga. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar dzeur-euq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr lawrnaeq-awq laer aer-eu teugar teu aqjox gar aer-euq nga laer haw ma. Lormav deuvma 12 deuvzaq 1-anr nae deuvzaq 2 lafkhoer heulof-aer taq nga. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-eu baqdanae ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-euq ma. Miqyaer nuima tsaq-eu shawrjaev ni ghae-eu daefluf-eu lawrnaeq-eu jeq lof-aer nawmaf-euq mawrdo anaeq-awq. Nawmaf khoerlof-aer janr-eu-aq, Miqyaer-anr aqdir uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae laer, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar dzeur-awr nae Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar dzeur-euq nar, aqdui ha daefzir ya lawrnaeq nga. Heu-aq aqdui ha mawrdo yawdaef daefluf teugar teu ya lawrnaeq nga. Aqjox ya lawrnaeq nga laer aer-euq nar, heulof mae. Iqnymr tiqghaq nav nar, ngar saqlaq yageuf-ir-a laq, ngar Jarlif yamaeq-ir-a laq laer heulof noeq mae. Teulof maqngeur-a. Aqyuif nyir de, teu-aq tiqghaq nav nar saqlaq geuf-ir nar geuf-ir nya, tiqghaq nav nar saqlaq maqgeuf-ir khawfni Miqyaer-anr lawrnaeq nya mae. Aqjox lawrnaeq nya nga laer aernar, gardeur deuvzaq nyiq-aer taq nga. Nawmaf mirtsaqzaq daef lof-aer taq daef. Aerkhawf nuima bi lavshiq-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya lar-awr, yawmuiq jeq hawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq byan jeq siqnya lar mae. Nawmaf mirtsaqzaq daef lof-aer taq daef. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar dzeur-euq nar, mirtsaqzaq daef lof-aer maqdaef ni daef-eu nar, haeq nawr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqghoer Kalizaq teughaq yawmuiq paq-aer yawshawr shawr laer daefnya nga-iq laer aqcawq hawmawr ngae tiqjawr Miqyaer-anr jaceuq lar ngae, nawr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqcawq mirtsaqzaq daefluf taq daef laer nar, mirtsaqzaq nar banq-awr joe-eu khaqmiq sheu-eu smrkhoeq khoeq-eu jirbaq dzaqyaef dawrmu-eu jirbaq dawrdawr-aer or laer byawq gha caer gha nar, tsawrhaqzaq-anr khawfni yaeqbawq sarluf-aer ngaeq, harngeur-eu jeq ngaeq, tsawrhaqzaq-anr khawf maqcawba, yawqha-euq nuinoeq nuikhanr taer geuf, yawqha-euq gharduq taer sharnoeq heulof daef mae mirtsaqzaq. Aerkhawfni aqdui Kalizaq maqngeur-a. Aqdui Kalizaq aqcawq-anr seuq tiq tiq paq-aer maqmr, jirbaq khawf maqdawr, yakhawf khawf maqdawr, yapir khawf maqdawr, aqcawq dawqdoer khawf maqngaeq nar, aqcawq shaqlar ngae khawf cawba, aqcawq-anr ghaq bif laer heulof daef nar, aer nawr teughaq teu mae. Nawr Miqyaer-anr aqdir uqduq tanq-eu jeq pyeuf-awr, nawr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aer gar kur cawqluf mae aqyuif nyir-awr nar, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 36-anr aqjox-aer taq nga nar, Zaqyo-anr jan-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae laer taq. Zaqyo-anr maqjan tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq maqza laer, Miqyaer nuima paer-eu jeq nawq-euq khoertav javluf mae laer aertaq mae aqyuif nyir-awr. Nar-eu mirnae aqyuif nyir-awr, nawr iqnan Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awq. Hageuf lar-euq nar, nawr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-eu mae. Nawr maqhageuf nar, maqza laer ngar nawq-anr heulof-aer naeq-a ma. Aqjeq mirnae aqdui tsawrhaqzaq taq iqbax jav-eu mirnae tiqjur ghae nae Miqyaer jawrgar maqle keuv nya laer heulof-aer aernaeq ma aqyuif nyir-awr. Tiqgar tiqpov par haw-ir ma aqyuif nyir-awr. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar dzeur-euq nar, maqshar dawrni Yeqsur-euq zaqlanr ma laer aqcawq-anr yabi siq-eu mae aqyuif nyir-awr. Maqtaeq deuvma, Maqtaeq deuvma 10 de, Maqtaeq deuvma 10 deuvzaq 32-anr nae 33 aqjox-aer taq nga nar, khoermirnae tsawrhaq-euq maeqshi de, khoermirnae tsawrhaq-euq maeqshi ngar Yeqsur-euq zaqlanr ma laer aerdov-eu aqgeu ghaq maqkaq, ngar mq-eu khoertav jawr-eu ngaq Dar-eu maeqshi teughaq ngaq-euq tsawrhaq ma laer aerdov naeq ma laer taq mae. Nar, tiqdzerdzaq paw hawngae, ngar-aq Yeqsur-euq zaqlanr ma laer maqaer dov-eu aqsur-aq maqkaq de, mq khoertav jawr-eu Aqda-euq maeqshi teughaq ngaq-euq zaqlanr maqngeur laer aerdov naeq ma laer aertaq mae. Nar teumirnae iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar dzeur-euq nar, ngar-aq Kalizaq ma, ngar-aq Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrhaq ma laer aer-eu teu maqya shafdawv nga. Aqcawq-anr sarkir yakamq nga, aqcawq-anr ya aernaeq nga, nuikhanr tiqshir ya ngaeqdov nga. Haeqnar nawr maqngaeqdov nar, nawr mqtav mirkhanq-anr lekeuv ngae Sanqpaq Yeqsur-aq ni Miqyaer-euq maeqshi teughaq ngar maqsiq nya. Yawqha iqbax pyaeq yawqha bi tsoeq-ir-awq laer aernar, nawr shiqbur ma yagaq-anr nae. Nar, aqdui ha iqnan le, iqnan heugar deuq mirtsaq khoertav jawr-eu ngar-aq Kalizaq ma, ngar Miqyaer zaq le, ngar Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr ma laer nawr ngaeqdov nar, Sanqpaq Yeqsur khawfni nawr mqtav mirkhanq-anr lekeuv ngae Aqda Miqyaer-euq maeqshi haeq teughaq ngaq-euq tsawrhaq ma laer aertaq mae. Teu aqjeq mirnae heulof aer nga laer nar, Lormav deuvma 10 deuvzaq 10-anr nae 11 heulof aertaq aqyuif nyir-awr, aqsur-aq maqkaq, Sanqpaq Yeqsur dawr ngaq-euq Sanqpaq ma laer ngaeqdov-awr nae nuima lafkhoer Miqyaer nae aqyawf-anr shir-eu gar nae bi ghofdaef lar mae laer jan nar, nawr kakhof jeq za-eu mae laer taq. Nar-eu mirnae haqmae nae ngaeqdov-awr nuima nae yajan nga laer heulof mawrlar nga aqyuif nyir-awr. Nar gardeuv paer taq-euq Lurkaf deuvma 9 deuvzaq 26-anr aertaq-euq, aqsur-aq maqkaq, de, ngaq-anr hawr-eu ngaq-euq dawq-anr shafdawr nar, de, tsawrhaq-euq zaqyo khawf aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-euq lafkhoer maqaer, Aqda Miqyaer hawr-eu shawr-eu mqtav ghaqkhaer-euq yawshaef khanqsaer-euq lafkhoer, de, maqaer, zafkale ngae tsawrhaq khoerghaq-anr shafdawr ma laer, aqyawf dawq ngaeq-aer keuv maqya shafdawr nga aqyuif nyir-awr. Sanqpaq Yeqsur-euq dawq maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv ngaeq-aer keuv maqya shafdawr nga. De, zaqlanr geuf-eu taef maqngeur, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv ngaeq-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv ja-eu taef keuv maqya shafdawr-eu nga laer, nawr teu shafdawr-eu nar, nawr khawfni, nawr teu shafdawr-eu nar, Sanqpaq Yeqsur khawfni aqyawf mqtav ghaqkhaer deuq nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer zafkale ngae shafdawr-eu ma laer heulof-aer aertaq nga aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae maqshafdawr ni ngaeqdov-awq laer heulof-aer kurcawq-eu ma aqyuif nyir-awr. Gawrlawrsaer deuvma 1 deuvzaq 27-anr jawr-aer taq nga nar, Kali nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, nawmaf, de, nawmaf yawshaef khanqsaer zani noeqtmq duq pyeuf-eu mae laer taq mae. Sanqpaq Yeqsur nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, nawmaf-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur daefmawr laer mawf nga. Nar teumirnae daefmawr ngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer yawshaef khoer nawr khawf za-eu mae laer, Sanqpaq Yeqsur-euq khanqsaer khoer nawr khawf za-eu mae laer aermawf nga aqyuif nyir-awr. 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 15-anr aqjox-aer taq nga nar, nawmaf-euq nuima-euq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-aq yawmuiq mae laer noeqtsov taq-awq. Nawmaf noeqtmq-eu, nawmaf noeqtmq-eu, nawmaf noeqtmq luf-eu garkawv narhaq lar-eu tsawrhaq-anr aqjox-aer aerkhof naeq-eu laer aqmyanluf yawmuiq-aer laeqhmq taq-awr nuima nuizu, laeqhmq taq-awr nuinanq de nuima nanqyur ni yawzeu baw-eu lafkhoer ngaeqkhof naeq-awq laer, heu aqjeq aer nga laer aer-euq nar, aqdui Kalizaq teu aqcawq, nawr Kalizaq geuf-eu teu aqgeu jeq-anr noeqtmq taq le laer narhaq lar ngae, nawr yar ngaeqkhof naeq nya nga. Aqgeu jeq-anr noeqtmq taq le laer nar, nawr ngaeqkhof naeq ngae tiqjawr, nuima nanqyur ni aqcawq yawzeu bawlar paq-aer yar ngaeq naeq nga. Aqcawq-anr daeq maqngeur de. Aqdui mirnae aqdui noeqtmq luf-eu teugar teu aqgeu jeq-anr noeqtmq luf le laer nawr maqngaeq nya-euq nar, nawr aqgeu jeq-anr noeqtmq luf le laer aqcawq maqsiq nya nga. Kalizaq geuf taq-eu teu aqgeu jeq-anr noeqtmq luf-awr nae aqjeq baqdanae geufluf nga laer maqsiq nya-eu nga. Aqyuif nyir-awr, gardeur tiqpov par haw-aer ma. Ngar gar circuiv civ dzeur-a lawr. Hawjeq teugar deuq-anr Maqtaeq deuvma lawr, teu-aq aqgeu jeq-eu garkawv nga nar, Sanqpaq Yeqsur-anr lawrnaeq-awq laer aer garkawv lawr. Maqtaeq deuvma 10 de, deuvma 10-anr nae 37 nae 38 lafkhoer heulof-aer taq nga. Ngaq-anr gaq-eu navmaqtser aqma aqda-anr gaq-eu tsawrhaq ngaq-anr maqgeur-a. Ngaq-anr gaq-eu navmaqtser zaq-anr gaq-eu tsawrhaq ngaq-anr maqgeur-a laer heulof-aer taq nga. Aqyuif nyir-awr, Nar, yawqha-euq lafyaq baf-awr ngaq-euq maeqnan ya cantae lar-eu mae laer heulof-aer taq nga. Tiqghaq nav nar, yaerbof ardeuv teudeuv yamawr ngae tiqjawr zanqler-a. Aqghoer, ngaq-anr gaq navmaqtser aqda aqma-anr gaq nar, ngaq-anr maqgeur-a. Ngaq-anr gaq navmaqtser yawqha zaq-anr gaq nar, ngaq-anr maqgeur-a laer aer teu, ghoer, aqda aqma-anr yabi byaerdzae-a laf, aqda aqma-anr zaq-anr yabi byaerdzae-a laf laer aer-a laf ler teu laer aer-a. Ngar nawq-anr dawq jav ghaq aernaeq nya. Tsawrhaq tiq ghaq de, Miqyaer-anr gaq nar, gaq duidui nar, yawqha aqma aqda khawfni yawduir ma-aer gaq nya lar mae. Tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-anr gaq-awr nae Miqyaer-anr dawqpae taeq ni jawr-euq nar, yawqha zaq-anr maqaer nyani gaq nya lar mae. Aqjeq mirnae, Miqyaer-aq yawqha aqda aqma-anr yawzeu baw, aqda aqma-anr yawzeu baw nae aqda aqma aerdawq gaqler laer, aqda aqma-anr yanoeq muiq mae laer heulof-aer maeqnaeq laf-euq mae. Teumirnae Miqyaer-anr gaq ngae tiqjawr yawqha aqda aqma-anr maqaer nyani gaq nya lar mae. Miqyaer-anr gaq ngae tiqjawr yawqha zaq-anr maqaer nyani gaq nya lar mae. Ngar garhu ngaqma-anr gaq ma laer dur-euq teunav nar maqngeur nya. Iqnan ngar Miqyaer siqnya lar-awr nae ngar ngaqma-anr yawduir ma-aer gaq lar nya. Aqjeq mirnae Miqyaer ngaq-anr yawqha aqma aqda-anr gaqni sheuqghae mae. Ngar naeq ya de, yawqha aqma aqda-anr bi gaq mawf nar, Miqyaer jeq ter bi sharpov-awq yawqha li. Yawqha dzerzaq yawqha miqzaq-anr bi gaq mawf nar, Miqyaer jeq ter bi sharpov-awq. Ngar 100% 100 aer nya ma. Nawq-euq dzerzaq Miqyaer gaq nar nawq-anr gaq mae laer. Nawq-euq zaq Miqyaer gaq nar nawq-anr gaq mae. Nawq-euq aqda aqma Miqyaer gaq nar nawq-anr gaq mae. Miqyaer-aq, yawqha-euq dawqpae jawr tsawrhaq-anr gaqni, yawqha paeqzaq-anr gaqni taef sheuqghae maeqnaeq mae, sheuqghae maeqnaeq mae. Nar-eu mirnae Miqyaer heulof aer-eu mae. Miqyaer-aq hawdov jir taq-awr nae, Miqyaer-anr maqgaq-eu tsawrhaq yawqha aqma aqda khawf maqgaq nya. Miqyaer-anr maqgaq-eu tsawrhaq yawqha zaq-anr khawf maqgaq nya. Miqyaer-anr maqgaq-eu tsawrhaq de, yawqha paeqzaq-anr khawf maqgaq nya laer hawmawr jir taq-awr nae aer-eu mae. Teumirnae ngaq-anr gaq navmaqtser yawqha aqda aqma-anr gaq-eu tsawrhaq ngaq maqgeur-a laer aer teugar teu-aq, Miqyaer hawdov taq-euq mae. Yawqha aqma aqda-anr gaq ma laer aer-awq ni Miqyaer maqgaq nar aqdir gaq maqngeur-a laer heulof mawr lar mae. Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq yawqha zaq bawdov le nar khawfni haeqba garma gardzer-anr ciqdzae-ir teumirnae, Miqyaer maqsiq nya mirnae mae. Aqyuif nyir teugar teu nar, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq hawsher nawr yawqha zaq-anr cu taef maqlof ni mirtsoeq aqnymr khawfni cu mae. Haeq teunavni beugar-eu jeq jav-eu mae. Nar teumirnae dawq teudawq-aq tuvluf mae de aqyuif nyir. Nar zar tiqtawq aer-euq nar, yawjeq jeq ngar lawrcif aqkaq-anr, ngar lawrcif-eu zawqjir jawrluf nga lawr. Ngar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar ma laer aer ngae, ngaqma ngaqda ngaq-anr maqbi hageuf lar nga lawr. Nar ngaq-anr nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ler nar irkanr ni mqbi jawr ni taedzae ma nawr-aq laer heulof aer lar nga. Haeq teu ngae-aq aqdui-aq ya tser mae aqyuif nyir. Aqda aqma tser laf, Sanqpaq Yeqsur tser laf laer ngar heulof-aer naeq ma. Sanqpaq Yeqsur tser-awq laer. Sanqpaq Yeqsur tser-eu nar, nawr iqnan Sanqpaq Yeqsur tser nae nawqma nawqda-anr maqtser luf dur nga lawr. Nawqma nawqda nae bi taedov khoer tiqnan keuvlar ngae, nawqma nawqda khawfni dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur hageuf lar jir mae khoer-aq. Aqyuif nyir, nar nawr Sanqpaq Yeqsur tser nar irkanr nae bi taedov nga laer aer nae maqtser ni aqma aqda tser nar, haeq nawr, nawr taef-aer maqya hageuf-eu maqlof, nawq-euq zawqjir jirlan nawq-euq aqyuif nyir dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur maqpar ya hageuf mae. Teumirnae iqnan nuitsaev yabi mae aqyuif nyir. Haeq gar nymrshawq nar aqduimaf ghaq yurgeuf teugar deuq nae saq mawf mya de aqyuif nyir de. Teugar deuq-anr circuiv teugar ngaeq-aer nae saq ma. Haeq gar deuq lafov Lurkaf sanqbof aertaq-euq nar, heuzir lafkhoer de, heuzir lafkhoer de, Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq de, yawqha zaq yawqha nymr yawqha maernmr byaerdzae yaf-eu deuq-aq laer nga. Khoer-aq byaerdzae yaf nar maqcu ni lof byaerdzae yaf maqngeur nga aqyuif nyir-or. Tiqghaq nar nar, hawjeq Kalizaq geuflar-awr nae Miqyaer yawkhaer taq-awr nae mirtsaq naqliq geuf-ir laer aqcawq meuq-ir nae guiqlanq dawqmaeq-ir laer heulof khaer nga. Heulof khaer-euq khoer yawqha zaq yawqha-euq pyaqzaq yawqha maqdaq nae maqya jawrni yawqmirkhanq yawq-anr ir-eu nae Miqyaer gar mr-ir-euq tsawrhaq deuq aermawf nga. Khoer-aq heuzir nae de, heuzir-eu nae de, yawqha zaq hawr-eu cawq hawr-eu aqda aqma tiq ya bymr keuv bifnaeq laer taq aqyuif nyir-or. Aqjeq mirnae heulof aer nga laer nar, haeq gar deuq yaerdawq khawf nymr jawrluf-eu de, aqma nae tser laer kurle nga ma lawr. Saqlor arjir-euq miqzaq de, aqyawf gaqlaq meuq-eu jawr nae de, paqlaq meuq-eu jawr nae aqyawf gar deuq mirtsaq naqliq geuflar laf. Mirtsaq naqliq geuflar-awr nae jawrluf-eu 30 khof dzaeq-ir mae. Aqyuif nyir-or, aqyawf-euq zaq nae maqya jawr, aqyawf-euq aqma aqda yawqha-eu yawqjir nae maqya jawrni gar deuq jawrlaf. Aerkhawfni heugar deuq yaerdawq khawf nymr jawr-awr nae Kalizaq gar yaerdawq khawf nymr yaerbof dzawle-eu yawqghaq navluf aqma laer kur mae yawq-anr, aqma Nancy laer kur mae, aqma laer kur mae. Teu-aq maqkur mawf khawfni yakur-eu mae. Aqjeq mirnae Miqyaer yawq-anr aryamq bifnaeq taq mirnae, aqyawf shiqshaq paw taf-eu zaq hawr-eu aqma aqda-anr byaerdzae yaf-eu laer aer nya nga lawr. Maqya jawrni gardeuv-anr gav mrlar khawfni, gardeuv lar ngae tiqjawr saflar paw-eu zaq, saflar paw-eu aqma aqda yawmyaq ghaq bifnaeq mae. Miqyaer yawq-anr aer-eu mirnae, teugar teu aermawf mae. Aqduimaf teugar teu Yeqsur-anr janlar ngae tiqjawr, aqduimaf yasmq-eu jeq khawfni jav, zalar-eu jeq khawf jav-eu mae. Nymrshawq nar ngar gardeuv nae naq ma, aryamq arcuiv cuiv maqjav nga de. Nar, yawqshawq navluf ngaq nae dzoer ma. Uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq ma laer aer-eu gar, hawjeq aryamq teu yamq, aryamq teu yamq-eu ชื่อรายการ laer nga lawr. Aryamq teu yamq-eu armyan nar, uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq ma laer tiqjeq maqmr maqshar-eu mirnae nae aqdui yaerbof yaerdawq jeq ter narhaq-awr nae Miqyaer jeq ter sharpov nae mrshar-ir ma laer heulof kurcawq ma. Aqsurghaq anqlav mawf nae narhaq mawf nar de, naqli 5:00 de, naqli 5 laf nae 6 laf keuvni aryamq heulof taqdov taq ma de. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de. Nymrshawq khawf tiqshawq hae nawq-euq zaqlanr geuf-eu aqjox la laer ngamaf ya dzawgeuf ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-eu hae, gardeuv ya narhaq-eu yawqghaq navluf-eu daefzir khoertav nawr guiqlanq bif lawq. Nymrshawq hae aqyawfmaf gardeuv lar nae narhaq lar gar hawngae, aqyawfmaf nawq-anr maef duidui-awr nae nawq-anr jeqhu sharpov nga laer jan mya. Iqnan aqjeq yamr yashar-ir lawr khawfni, yawmuiq jeq yatanq puq-awr nae laqkhaq caer jeq yatanq puq mae laer heulof jan ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqmeq de, aqyuif nyir de. Aernar gardeuv-anr dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu video haw-awr nae heulof saq ma, aqyuif nyir de. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrjawr nae maeqbawq byaev lof-aer maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyaw uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuiduq-anr maqnuir-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaevle ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu zir jir-euq nar, aqdui-euq saflar mqtav mirkhanq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef gar jawrler mawf-eu mae. Tiqghaq-ir shiqbur lanma-anr ir nae maqshaq-ir mawf-a. Mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu laer aer-euq teu-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq maqngeur nar, iqbax tiqpawf-ir maqanr-eu tsawrhaq taef-aer yajawr ler-eu mae. Nawr hawr nae ngar mqtav mirkhanq-anr jawrler nyani iqbax tiqpawf-ir maqya mr-eu mae. Aerlawr khawf, nawr nae ngar iqbax maqmr ni maqdaef nya-eu mirnae, aqduimaf mqtav mirkhanq-anr le-eu laer aernaeq-aq, garma maqdan-a. Nawr nae ngar iqbax tiqjeq maqmr nar tiqjeq mr-euq mae. Smrkhoeq maqkhoeq nar-awq ni, aqcawq-anr ja bu ja doer, aqcawq-anr maqja bu maqja doer nar-awq ni, khaqmiq sheu, khaqmiq maqsheu nar ni, aqda aqma-anr yawzeu maqbaw ni daef-eu mae. Teumirnae iqbax mr-euq baqdanae za-euq arpoeq khoer-aq yashir-eu mae, yaqkhaer yabi yaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-euq mirnae, aqyawf tsawrhaqzaq-anr mqtav mirkhanq-anr bi ghoflar mawf-eu mae. Aqda Miqyaer tsawrhaqzaq-anr mqtav mirkhanq-anr bi ghoflar mawf khawf, iqbax jav-eu baqdanae maqlar nya-eu mirnae, aqyawf garma shaqdanr taq-euq mae. Khoer-aq, aqyawf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bi oe-euq mae. Mirtsaq khoertav bi oe-awr nae tsawrhaqzaq-eu iqbax bi shardzae-eu laer lafyamq khoertav bi kamq shir le-euq mae. Tsawrhaqzaq iqbax mr-eu mirnae za-euq arpoeq khoer-aq yashir-eu mae, yaqkhaer yabi yaq-eu mae. Aer-euq lof-aer Yeqsur Kali-anr yaqkhaer yaq-awr, Yeqsur Kali-anr lafyamq khoertav tafsaef-euq mae. Iqbax-euq arpoeq tsoeqdzeur-euq mae. Nawr jan ma laq? Nawq-euq iqbax-euq gharduq Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr bishir-euq mae laer nawr jan ma laq? Nawr jan nar, ngaq nae-aer guiqlanq shar caw-awq. Aqda Miqyaer-or, ngar nawq-euq dawq-anr jan ma. Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq iqbax gharduq shirdan-euq mae laer jan ma. Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awr, ngaq-anr kakhof-eu hawr-eu ngaq-euq Sanqpaq bigeuf ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr shar-eu ma. Aqmeq. Heugar nae nar, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrhaq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, nawr kakhof-eu jeq za-eu mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf.